bienvenidos a Alkedi. Y en esta ocasión vamos a jugar como botella challenge. Pero nosotros lo quisimos hacer con esos botecitos. Del slime, que ya lo hemos montado muchas veces. Tenemos 3 botecitos y tenemos que voltear los 3, pero el primero que acabe. O sea, los 3 tienen que quedar parados y el que acabe primero es el que va a ganar. Bueno, probablemente hagamos más rondas. Y bueno, vamos a comenzar. Vamos a comenzar. 3, Una. 2, 1. Perdón el grito. Ganó. Primer round para mí. Punto. 3, 2, 1. Venga ya, que voy ganando. 3, 2, 1. Eso. Eso. Jolín. Tu cuarto round. 3, 2, 1. Ay. 3, 1. Round 5. 3, 2, 1. Eso. Round número 6. 3, 2, 1. Toma, tío. Uno. Toma, tío. Uno. Toma, tío. Dos. Vamos, por favor, hazme ganar. Por favor, tío. Round número 7. 3, 2, 1. Round número 8. 3, 2, 1. Round número 9. 3, 2, 1. Toma ya, tío. Dos. No, se salió porque. ¡Gané! Round número 10. 3, 2, 1. ¡Manches! 8 a 2. No, tengo que Gané. empatar. Último. 3, 2, 1. Eso. No, cayó así. Sí. Este así cayó No, así. mira, feo, está. Bueno, ya. Gané yo 8 a 3. Ah. Ahora como yo gané, Ajá. ya tengo un punto bien registrado. Pero ahora lo que vamos a hacer es que tenemos que tratar de voltear los 6 que tenemos aquí. Pero solo tenemos un intento por cada Sí. un cubito. Va a empezar él. El maestro. Tú, a ver. A ver. Nojo. Nojo. A ver, pásame los 3 una vez. Sí. No, ¡No! ¡No más el rosado! toca. Agárralo. 1, 2. Ay, profesor. 2. Pero otros rounds, son 3 rounds ahora. Así que bueno, vamos a empezar. ¡Woo! 1. No manches, qué mala suerte tengo, Dios. Eso, Dios. 1, No. 2, 0. Se cayó. Pero hice 2. No. Y último intento de. Vamos a hacer 5 rounds. Vale. 0. Manches, eso es falsa. 0. Sí. 1, 2, 0. Dos amarillos. Y ahora mi turno. 1,
2, 3. Ah, iba a ser mi récord. 4, 3. Muy bien, entonces vamos 3-0. A ver, si ahora latino, lo expandemos a 6, pero si no gano, ya, ganaste tú. El 1, lago se quedó. 2. Que ahora lo hago revancha. 0. Ándale, que ahora sí hago revancha. 3. Sí, 1, 2, 3. 1, 0, sí, vamos. 0. Vamos. ¡Vamos! Que ganó. Se expande otro round. Hay que 3-1. Vamos. Joder. No manches, es demasiado. 0, 0. ¡Cero! No, ya no. No hagas ninguna. Era 0, 2, 0, 0, 2. O sea que quedamos en empate. No, tenemos que hacer otro Por duelo eso. de otra cosa porque Vamos vamos a un empate punto, un por punto. eso. Bueno, vamos a desempatar. Pues igual tirándola a ver quién hasta que alguien gane. No, si latino gano. 3 veces. No, más 1. ¿No? 3 veces, pues. No, sí, ya, No, ya, 3 ya, veces, 3 ganaste, veces. ya Gana, ganaste, gana, no, 3 ya. veces. Ya. Ya va, luego 1. No, no, ya, ganaste, ya. ¿Sí? Ya. Bueno, conste que se rindió. No, cuando rendí. Sí. ¿Quieres jugar o no? No. Como pueden ver, le gané. Y por eso se enojó. Por eso se enojó. Por eso se enojó. Deja de mover. Y eso es todo por este video. Si te gustó, dale like y suscríbete y comparte el canal con tus amigos. Y bueno, eso es todo por este video. Nos vemos la